Bueno, estamos acá en la parte... ¿Qué sería esto? Planta baja, acá en la obra, fíjense que la grúa, la intemperie, esta parte también está toda mojada. Acá estamos como siempre, con el chavo que dice que nunca se ven los videos, pero sí. No pasa que no me sigue el hijo de mi compañero, pero no me sigue. Ahora le sigo. Bueno, así que bueno, mostrando un poquito la obra como es. Ahora nos toca cortar esta chapa, que tenemos que hacer un laburito para caño de succión ahí en el tanque de agua de la cañería contra incendio. Así que bueno, de a poquito vamos mostrando cómo es la obra por dentro.